Godas go chuirde is mis ONP agus seo leabharfas agus leabhar go bhesa going inniu ná cean ortha seo Athmháthair le Michela Murgia idálach man ná a caiilú tamil de bhléanta hain stoil nó le déanaí ar na astrú ag Máire nig Mhaoláin agus ag aithne ag daoine ar bhór nig Mhaoláin mar astrathóir a d'astra gilán leabhar de fáistí rudí ar nós Artemis Fowl, Harry Potter, faoin sceach geal agus mór an eile am cínte. Feicim sin seo gúil stuff astrathice ón Ratanis agus ón Idális agus ón Frankis. Agus an scéal atá sa leabhar seo tá sé lonathe sa tardaín sna caigidí agus sna seascadaí agus leabharín beag ní sé có garad sin. There's a garglor. A bhainins le saoil an chalín seo Maria Listrú. Agus tá sais animnach agus lu animnach an háite sais éagsúil ní aithnáfa sais mar chuná idála siad. Agus beidir bhfuil canúint áirithe á leabhart sa cheantar. Ach bíon an rud seo an sais an páiste anama sais máthair nó fíormháthair an chalín seo ní sin an daile le hí nó beidir nach chun an targad acu agus chuirtar í chuig an tógtar í sais don bhean eile seo. Agus tá cultúr agus tá cleachtais áirithe an man seo a haon I bhaim ar bhríe. Agus churamid tugtar léargus anha ar héil an chalínóig agus agus dúil tú tugad ar bhealach amháin agus an sin an tí go déon si go dtíon duine eile seo agus an sin bíon sin na chalínéimseir níos déanaí ná sin an áte an eile. Agus tharlín achtrií an sin ágan gur gádaí teachtar ascadaí an áit gur baste agus dúntar an ceircail nó filan cuasaí ar rud éigean. Agus an rud is fearr faoin scéal seo I léamh ná an cultúr úr a léiríonn sé dúing. I dús an leabhar tá glua seán a bhainins le bia agus le deoch na hidáile agus do rudí ar nós. Corleones, Póci bug a pasta línta le prátaí cáis livan agus bíos rí. Eternit branda de stríon náhínach a úsáte mar Aberdeen sin rud eile. G-U-E-F-F-U-S Gaifus. Míl seo go crinne déanta de almáil velte agus a hiúcra lasathe giminic le crackan límáide nó blá aráiste. Agus sé tá sé ionach cultúr éagsúil anna éagsú go dó a bhreistint. Agus tá na smuointe sa leabhar an na táiste tá an tuiscint ar an báiste agus ar an bhás agus an dulaníis agus an bás agus ruí éagsúla an spéisiúil ar fad. Bhil mé an soltas. Luigh mór in ine éiscínsta tuairisc.caí gur sóir leabhar é seo don elamór agus caiime rá go nasaon tíim go leir lei. Scríóir den chéad seo. Sco is se mar ní duine daine is fearr fád tá scríomh go agus tá Johan. Ach tá dulamú amachsamacharte. Mar an sort gaige a chhlaachtain mór nig Mhaoláin ná gaige tá Harbh dúlánach don nach an áil é thir. Fiú an áitine tríd is tríd ní hé gnéanach sí botún tá cínte gohfuil an gaige an anna cheart. Ach uaireanta beidir go sé rócheart nó gohfuil sé ábharing róchruachta níl an bun leabhar léit gom ach aber ní chéad cúpla aber sa leabhar ní dáilim go digfá iad mar a diggin tú an scéil sé sin mar a léan tú an cúlar go mion agus mar a bhíar an féin dul a caríocht leis an abart seo leis an habartí seo agus léthe amachchan siad. Philus de animo, páistí anama. Sin a thugtar ar na páistí a bhéirfií faoi rá de bhochtanacht man ná óháin agus amride man ná eile. Be iníon den dara breisio Maria Listrú tar a déanach anam banária orái. Agus inis, ní hé nach digim sin na focail ach sin go sé annaíachar éis sin na hiiscint mar a ddiggin tú an scéil agus nuair tá tú a léamh den chéadúir ní higann tú catatáirú. Níl sa go man é an réamh sin debhachtanach man ná bháin. Ní mar agha sé mí cheart é scríomh mar sin ach níl sé anna soléir. Cadtá geiste sin ar an géad léamh. Beidir gur mis bháin is ceantach an sin. Agus beidir go beagání na brud sin an. Go méidir go bheith bheith beagání níos scaoilte leis an tanga an áitine. Go bhfuil beagáín
an rócheart an. Nó tá beagán in an rute an sa bhéige go bhfuil barna níos mó idir antanga scríomh agus antanga leabhartha. Agus béidir go sé sin le bra in áiteanna. Nó nílim se rá bhfuil go mí cheart ach go méidir gur bhéad fi a bheith ábharín níos scuilte leis an muntaachs más gá aber an sin go bhéad fi díreach é ascríomh ar bhealach eile nó siimplú nó generálú nó é airthart mar ceapan go sé sin anna dheachar le tuiscint ar an ggéad léamh de bhuachtanach man áháin agus amir de man eile. Agus bíonn sé sin an in is a ríis na seáin. Ina dhéag sin tá anna sebris go deoháin tá sé anna faointáilte cruthítar íomháin ag léanacha an sin go gcurann an chluúis sin go mór leis. Is maithann nach nintar na tagartí go cultúra don bhí agus do le héad astrú mar go gaiithí annach chuid da fi sin. Agus rudháin eile ó héh an astrúcháin de atá an bhap in an goméis cáine áhéana a bhar an sin an tedal agus bháthir. An buntedal atá ar leabhar san idális na acabadóra na beidir gur sardíne se tan sin. Ach acabadóra agus deirtaling ar an gúra gur básadóir is cíle sin. Is an géad échant bhgáil leat goil ahhar ó bhád níos leve agus níos ledránaí ná acabadóra nó básadóir. Tá sé sin fíor láidir mar hedal. Is nuair tá umrán é leabhar léiteigh duine tigtar gohfuil anna híal leis an tedal agus gur rah bhathata an ó thaobh a dóirlíonn sa leabhar a chuimsiú ach ó thaobh margaíochtain ó thaobh duine a bhealach chun an leabhar léamh ní dóilm go sé chomátach céanna. Bhí córa agam féin le darach ó scoilí fáilteóir leabhar brac. Nuair bhí astruúcháin a churmach agam agus leag sé siúd anna bhéim ar dhéana na margaíochta. sé sin go gaithigh an tedal daoine a bhela. Inis beidir gur chumme le Éabhlóid é sin beidir gur raisiad go bhfuil sais clisteacht éagsú le baint leis an tedal sin. Ach darlumsa ní a bhéon dochar acabadóra agam mar a bhí nó fiú básadóir mar is cínte gomeach sin mise agus gomeach sin níos má léthirí. Inis dearann siad acabadóra básadóir ar chúl an leabhar agus tá sé intique beidir agus sásaíonn sé sin an méid sin ach domsa nílam cínte gur bé an tedal is fearr. Céigh se anna chlichte agus go guimsín sin ar a bhealach mar hedal bar leomsa acabadóra nó básadóir. Agus se mar leis an ruúid sin a dúirt mór ní iné faoin leabhar bheith arúnacht don eile ní sé sin fear. Tá a lán focail agus termíonn seo a bheith anna chasta ach níos dacra ná sin do chuoine ná an chóiréir agus dul dúchasach na tanga tá sé le sunú go mór air. Agus uaireanta braham sé neadar an sais astrúcháine sé atá ní dócha é tá réige an cho gláán íon sin gur rodile tátáirú ach go na legannacha beag an ín seanáimsirthe beidir nach meach taithí ag léthirí gnáléthirí na gaigeir agus daine tá fálam na tanga agus nachfuil anna go léite go hana bheith anna thuúláin acu an leabhar hiiscint bheith anna thuúláin acu an scéile leanúint fiú agus churach an tanga ó churas ar fadaí ní éitir scráim ar bit áil ar an leabhar. Tá himúla é agus tá áhas é mar scéal mar uorscéal tá sé anna snit tá sé anna snasta mar uorscéal. Ibríonn sé túslóir agus deire agus freagríte gachar tá an scrín óirecht an a rééis ar fad ach mar ar héex de eilemór tá sé crackáilte é bhla de eilemóí ní text de eilemóí é. Agus sto gobééis sin é. Bhá mé an sultas an leabhar háin sé go mórlumm aithne chur a chultar nua áit nua. Háin sé lum freisin gur teach sé seo nach meid léite gom mar meid sé aige ach bhí sé rí spéisiúil glóir dúsin na búta ag an údar agus sin gobééis sin é. Sin abháthir le Michela Murgia ar na astrú ag Murgia Máire mar go Máire Mhaoláin agus ar na éisiú ag Éabhlóid agus ríis leabhar ile Éabhlóid tá siad snasta
Tá teach an glán neadar éon bhotún chláán seans go raibh ach ní cuine mé tá picú sin go háling a stáling go sin anna bhhealtach tá leabhar an jaas mar háge. Sinné, slán